ꯃꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯣꯟ ꯆꯅꯨꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯂꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤ ꯆꯅꯨ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛꯀ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯊꯥꯅꯤꯟꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯊꯧꯕꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯦꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯎꯔꯒ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧ ꯈꯨꯂꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯊꯧꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯌꯥꯝꯕꯣꯡ, ꯑꯩ ꯆꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ"꯫ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗꯣ ꯍꯪꯍꯜꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯣ"꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ "ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯦꯝꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯊꯧꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯇꯣꯛꯂꯣ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯅꯪ ꯂꯦꯡꯗꯕꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯕ ꯇꯣꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯨ ꯆꯕꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯆꯨ ꯑꯃ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯨ ꯑꯃ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯆꯨꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯆꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯂꯧꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯆꯧꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ"꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯆꯦꯡ ꯁꯨꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯣ"꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒꯦ"꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯇꯣꯅꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟꯁꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯗꯧꯔꯦ". ꯇꯣꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯗꯥꯗꯥ, ꯏꯆꯥ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯒꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯇꯣꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯆꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯍꯧꯕ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯛꯂꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯉꯨ". ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ, ꯂꯥꯎ, ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨ ꯂꯥꯎ". ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯛꯊꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯕ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ". ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯗꯥꯗꯥ, ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯆꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯒꯤ ꯈꯨꯂꯪꯗꯣ ꯃꯃꯜ ꯂꯧꯗꯅ ꯅꯆꯟ ꯁꯨꯖꯔꯒꯦ". ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯣꯅꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯨ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ". ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯥ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯈꯤꯕꯒ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯟ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕꯣ"꯫ ꯊꯧꯕ ꯆꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯆꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕꯅꯦ". ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫
Mana chaningi hairabasu aibu lakpa ngairamba yadro. Matungda asuma tawraba aibu phatte haino. Asi haiduna chaidu lebakta pop launa thadaramlaga imungda sauna changki. Ngasaidagi lona thongjin marumda tawriba pumba yengliba Thanindu mamana mayambabu mamana phuba uraga babukningda noklammi adubo utti uthoklamde. Adugi mahut mayambada nungaitaba saduna yengduna lay. Thauba mahakna wakhan tarakpa matamdagi nongmata mamana mahakpu khupakna phauba set launa thadribani. Adubu ngasidi mabu chaina thini phubiba aduda wakhan nungaita mangongi ukong tenda makonga thaduna phamlammi. Thaubagi mamado chak thongma loiraga chak sarase haina machanibu koksilami. Matamduda machanupa atomba Thaninkhak changlaklaga chak charammi. Maduda Thaubagi mamana Thaninda onsilaga asumna hanglaklami. Atomba nayambadi changaktrabadi kaidaure. Tasengna Thaubagi mamado chak thongmalomda mai onsilubana mahakna machabu phuki haibadu kaurubani. Thanin tapna asumna khumlai. Imana ngasai phubadugi mangongi ukong tenda ngaraga phamawbani. Sangsila o haibu yade. Machagi wadu tabada Thaubagi mamado haujiktada ningsinglakle. Machado mahakna thina phubikre haiba. Aduna tapna macha atombada asumna hairai. Atomba nang saksi chaba hauramlo. Ima nayambabu kausilukige. Asi haiduna Thaubagi mamado mapanda thokirammi. Thaubagi mamado machana nungaitana phamlaga leibadu ubada yamna nungaijaramde. Adubu tapna machagi nakta sangsilaga asumna hairai. Imagi achauba nahakpo imana phubadugi haujik phauba imada sauribro. Imani ichabu phubadi matungna migi mapot maran hudanaba tawani. Ichabu imada sauningbro. Thauba mamagi wadu tabada khonjen tanik na khomlai. Ima nachana imada karigi sauduno. Ima ai amuk hanna imana pamdaba thabak amuk hanna tawjararoi. Thaubagi mamana machabu konsinbiraga asumna hairai. Pharese law imaga chak chaurasi. Asi haiduna mamana machabu imungda pusinbiraga punna chak chaminaramme. Mama macha anido harauna chak chaminabadu uraga manau Thanindu khoirang khoi saunaramme. Matau asumna matam khara haujin khrabada nongma makhoigi khundu akanba maihau lampok ama thoklamme. Khun adugi yumsingsu ina loina kupa oibana amadagi amada waraga chaklakpada khun adugi yum anambana maina loina chakiramme. Khungi misingsu makai salai khangda mana thokpa pangchenta chenaramme. Thaubasu mamabu kauraga chelamme. Matam asida khungi ahan amana Thaubabu phazilaga asumna hairai. Ibungo mairaksida karaidano nahakna chelibado adugi saru khura hoige hingnaba mai chaktaba somda chasilao. Ahaldugi wadu taraga Thauba asumna khumlai. Khura imaga inauga mai chakliba somda lehore ai makhoibu thiribani. Thaubagi wadu taraga ahan aduna asumna hairai. Makhoisu asomda soidana laktuini. Law sasilao. Asi haiduna ahal aduna Thaubabu chinduna pukiramme. Nakan amaromdana Thaubagi mamaga manau Thaninga maikei amaromda chele. Thaubagi mamado macha asaubabu kauduna chenbadu manau Thaninna sauningba phaurammi. Thanin mamabu mahak khaki oiningba poklammi. Aduna mamada onsilaga asumna hairai. Ima aikhoigi yambungdi aikhoigi mai chakpa yumdugi manungda lehobani. Thaubagi mamado macha atomana hairiba wado taraga mai chakliba adom tamna macha asaubabu kauraga chensinge tawi. Adubu khul adugi ahal oirabi nupi kharana pharaga nakan amaromda puduna chatkirami. Asum tauna Thaubaga mamaga tokhaina chatnakirami. Thaubagi mamanadi Thaubabu manungda maina chaklaga sihore haina khalami. Upai leita Thaubasu khungi mi kharaga atopa nongna semliba khul aduda nongmadi soidana mamabu thengnakhini khanna hinglamme. Nakan amaromdasu Thaubagi mamaga manau Thaninga khungi mi khara punsilaga anauba khun ama semlaga leiramme. Manau Thanindi mamana mayambabu sikre khanjabadu mahaki apenba oiramme.
ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯆꯝꯖꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯕꯥꯟꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯁꯤꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯧꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ?" ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯝꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯐꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯦ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯥꯅꯤꯟꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯆꯪꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯁꯝꯖꯤ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯊꯥꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯨꯠꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯨꯠ ꯅꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤꯗꯨ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯟ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯈꯨꯠ ꯅꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯀꯩꯗꯧꯏ? ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯅꯥꯇꯩ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ." ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯏꯇꯨꯛ ꯇꯨꯛꯊꯅ ꯊꯧꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯤꯕ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯆꯥꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, "ꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ." ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗꯕꯅ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯅꯤꯟꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯨꯔꯒ ꯇꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯊꯧꯕ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯧꯗ ꯀꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯖꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯗꯥ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯗꯥ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯧ ꯊꯦꯡꯅ ꯀꯨꯝꯃꯛꯄꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ." ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯪꯅꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯖꯔꯒꯦ, ꯏꯆꯟꯅ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ." ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ? ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯧꯕꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯕꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯦ, ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯋꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕꯅ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯦ, ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯕꯁꯤꯗ
Inebu karai chalubano? Ahan nupi aduna thawbagi wadu tabada asumna khumlaki. Ibungo, inegi mathong yamna huktaba ichanupa amakhak leiyi mabu thirakpani. Nungsase yamna sabasida ising yamna khawrangle. Ising kita thake khanna turin mapala sida kumtharakpani. Adubu kokse ngawmandana inesi swaida sum wakhan mangla male. Icha thainaramdrabadi inegi phibamse charam loidobani. Asi hairaga thawbada yenglakpada thawbagi mangakta thungliba apakpa chadu uraklami. Madu ubada ahan nupi adu yamlangtaknana asumna amuk hanglaklami. Ibungo, ichagi mingdi kari kawi. Nangi ima bababu leiribro. Thawba ahan nupi dugi wadu taraga mamay lukthana tapna asumna khumlaki. Ine, aigini haibada haujiti kanasu leitre. Matam amadadi aigi imaga inaw amaga leirambani. Adubu aikhoigi hanagi khuldo. Tumna maina chakpadagi maikay khangda chenabada. Imaga inawgada thainakidre. Asi hairaga amu makha taraklami. Ine, aigi mingbudi thawba kawi. Ahal oirabi nupi adu thawbagi wadu tabada hik hik launa kaplaga thawbabu konsinbiraga asumna hairaki. Imagi achauba asuk kuiba matam ase imana ichagi khanbada angaubi amagum lilibane. Thawba mamagi wadu tabada mamabu chetna kolaga asumna khumlaki. Nahakpu aigi ima. Asi haiduna thawba mamabu kolaga hik hik kablaklammi. Mataw aduda mamana thawbagi mapidu taithokpiraga asumna hairaki. Imagi achauba nahakpu asuk kuiba matam ase karamna lienbagi. Imadi ichabu udabada nungtigi pirang kangdi. Thawba mamabu tapna sambiraga asumna khumlaki. Aibudi khunjasingna machada machagumna loinabi. Aigi awatpa amata leihandi. Ado ima, aikhoi atombadi ai ma yamna uningle. Thawbagi mamadu machagi wadu tabada mamay maksinna hairaki. Achauba atombado imana haiba waka amata takhidaba kuire. Asi haiduna ngayak leiraga harauna asumna hairaki. Achauba lao, imaga haujimmo yumda sasilao. Asi haiduna thawbabo mamana namdana makhogi yum tamna purammi. Makhoi anina konthong lansinbada thanindu imungdagi sauna thorakpaga thainarami. Thanin mayama thawbaga mamaga changminnarakpadu ubada lawai satkirami. Thanin mabukningda asumna khalammi. Kaino, tawrakliba mataw asina lore. Ngasidi aina wana hotnaruba khuding aremba oire. Imana yamungbu yum asida pusilaklabadi aigi mafam leiraroi. Ai upai ama tawraga yambungbu yum asida leitanaba hotnadaba yade. Asi khalladuna sauna mamada onsilaga sauna hairaklammi. Ima, nangbu kai chalubage? Aina ngasaidagi koithi thiraga kadaidagino imana laklibasibo? Nupa asina kanano? Thawbagi mamadu macha atombada onsilaga asumna khumlaklammi. Atomba mahakse atay kanaso nati nahaki nayambung thawbani. Imana nahakpu thiba chatpada lambida wakhan manglaga leimaida taduna leibadagi nayambungna imabu ising thaduna wakhan tahalakpadagi halaklibasini. Mahak ase nayambungni. Mahak ase nasidagidi yum asida leiradawbani. Wadu tabada thanin sauna asumna khumlaki. Kaino, imana haidubo mathong maram khangdaba mi ama pusilaklaga aigi iyambani hairaga aini hekta thajagadawdawna. Nupa, aigi imasi ahan oire khadak tawba yarani khalido aranbu oigani. Macha nupa ayama ichaw chawna leiribasi udro. Thawbagi mamado macha atombagi wadu tabada sauna machagi mamaida khupakna tharami aduga asumna hairaki. Atomba, mahak asi aina nangi nayambungni hairedana. Karigino nangna aso sangthana wangangnaba pamlibase? Thawba mamana manawda khangawdana khupakna thabaduda
ngakna mamada onsilaga asumna hairaki. Ima, kaino tauidubo? Thaubana wa makha tage tawbada Thaninna sauna asumna hairaki. Imana mathung maram khangdaba nupa asigidama aigi maida khupakna tharabaneba. Fai, ai hojima yumase thadokuna chatkini. Thaubagi mamado macha atombagi wado tabada pakhatna. Imagi atomba, kaino nangna hairidubo? Adumna tawnu, imagi atomba. Thanin mamana hairibadu tasinadana chatlani haina tawrami. Mataw aduda Thaubana Thanin amasung mamada onsilaga asumna hairaki. Ima, atomba, aidi nakhaybu unaningduna yumasida lakpani. Leibadi aigi khunduda adum leigi. Atopa mafamda leiba pamdeda. Ima, ai chatlukhige. Asi haiduna Thauba ningba kaina yumdu thadoktuna chatkirami. Thaubagi mamado macha achawbana chakhibadu ubada thamoi sokna kablaklammi. Thanin thausadana imungda changkhirami. Thauba mayum yaubaga mangondarida gitlauna phamtharaga tuminna mangduna phamlaga lei. Matam kuinadagi mamaga manawgagi wakhanda hinjaramba Thauba ngasidi madugi manglando mikupta kaikhibagum Thaubagi wakhal adu mikup aduda karigumba amata khanba ngamlamde. Asum tawna Thaubana thabak inkhang chattabi yumdagi hendoktana lairaklibasi numi humni marini surakle. Thaubana numi humni marini laukumlaktabaduda Laijana kari tawre haina hangma laklammi. Laija ningjing mangjing tawduna Thaubagi mayum tamna changlakpada Thaubana manglaga phamlaga lairibadu ubada Laija ngakna Thaubada yenglaga asumna hairaki. Ta Thauba, kari tawrage aduda manglaga lairiduna? Thauba Laijagi khonjen tabada ngakna yengkhalaklaga tapna asumna khumlaki. Laija, nang laibo? Chango, asida phamuse. Asi haiduna phan ama Laijada pirammi. Laija phanu lauraga phamthai aduga tapna asumna hairaki. Aidi kaidawrabano lawsu lakti kari tawba yauragena hangena lakpani. Thauba khonjen tanik tanikna khumlaki. Laija, aina hauji hinglibasi karigino haiba. Ai isana phauba khangjaba ngamdre. Ai hauji iphamda hingningbagi apamba pokdre. Laija Thaubagi wado tabada ngakna Thaubada onsilaga asumna hairaki. Ta Thauba, kaino nangna haidubo? Nangbu kari tawrage? Se, aingonda hayuse. Thauba tuminna ngayak leiraga tapna asumna khumlaki. Laija, aina matam kuinadagi ngaijarakpa ama thungle khalubani. Adubo Laija, madugi manglando mikupta kaikhre. Ai hauji kari tawgani khangdre. Laija Thaubagi matawadu nungaitana yenglaga lei. Kari haisige hainasu haifam tongpham khanglamde. Thauba tuminna ngayak leiraga amu makha taraklami. Aise, nahan aibu popi imado turin mapanda thengnai. Matam kuirabagi tungda imabu uzaba. Ai haifam khangdana yamna nungaijakhibani. Adubu aigi inaudo mayamba aina masak khangdabana. Mabu ikhusina phuraga thina chaiduna tankhibani. Mana aibu yamna waraukre. Aibu mitop ama oina khankre. Laija Thaubagi matawadu asuki matik nungaijaramde tapna Thaubagi lengjumda makhunna pop tharaga asumna hairaki. Ta Thauba, nangi nanawna nangbu lana khalibada khanglakpa mikupta mahakna da Thaubagi nakta nongmadi soidana da Thaubagi khongun irakhini. Aina haibase thazau. Thauba Laijagi wado tabada nofet tawduna asumna hairaki. Laija, asengboiso? Laija mangak nomlaga khumlaki. Asengbai, aibu thazawada Thauba. Asumna Thaubabu Laijana themjinbibadagi mahaki awabadu kharadi koklammi. Manawna nongmadi mahakpo ningsingbirakani haibagi wakhalda Thauba amuk hanna hanagum thabak inkhang suba hauraklammi. Matam khara haukhre Thanindi mayambagi thoine wakhan tawrudre. Aduna amu
ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯅꯤꯟꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯣꯝꯂꯒ ꯊꯥꯅꯤꯟꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯕ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯍꯟꯖꯔꯔꯣꯏ꯫" ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯨꯔꯝ ꯆꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯧꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, "ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯟꯊꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯛꯂꯤ ꯁꯦꯛꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯃꯊꯪꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯅꯤꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯊꯨꯗꯦꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ." ꯊꯥꯅꯤꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯎꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯃꯥꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯏꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯣꯛꯁꯤ, ꯈꯟꯅꯔꯔꯣꯏꯁꯤ." ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯆꯥ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯑꯊꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ." ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯇꯛꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯕꯅ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯊꯥꯅꯤꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯊꯧꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫